ong·agipa an·chingni General Guide Meeting-o dongpana man·anira namen gamchatgipa somai ong·a. Haida ia tom·aniona saobade skangba changna re·bachenganio ong·engnaba donga. Haida saobade gnigipa, gittamgiparang ong·engnaba dongaha. Acha jeba ong·china, na·simang sakanti sakprakon ia changsatai dake ia tom·bimonganina aganchaksoa. Isolna dangdike on·china gita, Isolna kamko ka·china gita okamanirang donga. Na·simangni jako Chadamberangna Ku·patiani kitap donggenchim ong·ode, uko poraibo. Na·simangni ka·tongko dokkna gita man·gen. Isolni kamko ka·on an·ching aramna gita nangja. Somairang bang·en re·angahani gimin anga an·tangni samonko kan·dikatna sike. Je kamkon Isol an·chingna ge·etaha, aro pilakan nama. Aro Isolni an·chingna ge·etani, an·chingko dakna didiani mamung namgija dongja. Isoloni ong·katgipade pilakan namararasa. Jak 235-ko anga poraina rikenga.